Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу, лераме махкахой. Тахана первый президента Ахьмад-Хьаьжа цӀерах йолуш йолуш фондера, Дала гӀазот къобалдойла цунна, даиман доккхуш ма-хиллара, сагӀа доккхуш, оцу ахчанна гӀо деш, тӀаккха церан хьашт кхочушдеш, тӀаккха къахьоьгуш бохкуш бу хала бохкучун гӀийлачарна. Дала къобал сагӀа дойла, Дела реза хуьлда. СагӀанна болх боккха болх бу. Элчане хаттар динчу хенахь, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала оцу нахалахь тӀех дукха везарг мила ву аьлла хаьттинчу хенахь, вай Элчано аьлла-кх, Ӏалайхиссалату вассалам: «أنفعهم للناس», нахана тӀех пайдехь верг АллахӀ Дала дукха веза аьлла. Иштта даимана гӀийлачу нахана гӀо оьшуш, хьашто йолуш болуш болчу нахана гӀо деш, орца волуш, Дела реза хила ала луур ду вай паччахьна Рамзан-Хьаьжин мехкан нанна Айманина, Дала диканца бекхам бойла. Сатуьйсуш долуш долу Дала и дика хӀума окху дуьнен чохь, эхартахь лойла-кх.